E celebracion di Dia Internacional di Hende Muher no a bay sin un evento special di Departamento di Gobierno cu ta atende specialmente e ser femenino. Centro pa Desaroyo di Hende Muher, conoci como CEDEM, a organisa un evento den Fort Zoutman den un esfuerso pa ilumina e oportunidadnan cu tin pa hende muher den comunidad. Tabatin varios orador pa evento special aki cu a inspira tur e hende muhernan presente. Nos a invita algun damasnan cu riba nan mes ta haciendo algo como entrepreneurs of buscando moda pa crea extra fondonan pa nan mes. Nos a invita Manrique Capriles cu ta un di nos sponsorsnan awe nochi cu ta yuda nos hopi en grande cu Neutrogena cu coy bebe pa nos pa e anochi awe nochi. Tambe nos a invita Medi Cosmetics cu ta promote un te hopi healthy cu ta Moringa tea. Nos tin un señora ku ta hasi artesano, nos tin Fundashon di Hende Hòmber pa Hende Hòmber, nos tin Fundashon Fumeda, kual ta un organisashon di hende muhénan latino ku ta buskando pa hende muhénan eduká nan mes, elevá nan nan posishon edukativo kinan na Aruba. Dus nos ta ègt sostené esei. Tin hende ku kier bai sigui un opleiding, tin hende ku por ta no ta esei so, pero por ta nan tin un opleiding kaba, pero nan kier desaroyá mas abilidatnan ku kisas nan trabounan ta eksigí di nan. Otronan ku kisas gewoon nan ke siña mas di computer, tin personanan ku siña mas di idioma i esei ta e parti ku mi lo bai splika mas awenochi di dje. Eigenlijk project ki nos a haci el e aña pasa na Hilario na San Nicolas, anto el a bay tres dia. E prome biaha ta e prome dia tabata ta e cu e mayornan pa nos por splica kico e bedoeling ta, pakico nos ta bay acerca e hobennan of e scol. Anto despues nos a Bai un dia full na e skol mes na Hilario na San Nicolas. Anto ra e di tres dia nos a serele ku mayornan i e hobennan huntu pa asina por a saka afó kiko nan tur dos a siña di e karusèl. Anto ra e ta ta algu hopi eksitoso, hobennan a gusta. El a kaba asta na final na hopi brasamentu, kosnan ku por ta hoben ku mayornan awendia no ta komuniká mas ku otro. Dus eseinan a bin afó, anto ta ta un bunita oportunidat pa nos por a haya pa. Hinka nan huntu i ya saka no e informashonnan ku e hóbennan i tantu mayornan ta pidi na esei. A base regular e instancia aki ta organisa charlanan y eventonan special dedica na hende muhe. Pa mas informacion por yama of bishita nan pa ser conoci cu tur e oportunidad cu tin efo pa hende muher.